Aphrang rap nangrap ahem mati. New York sele dun tong kit kan dalo. Che kan New York side de pen kan. Rom dam de der la. Dam upai belu. Cheto hur hur. Accha, pada da apor atomon kethe pen ajok nangli hem arpong pen chenglok ting penang an ahormu akan ahok dolo, lasi laso aphuthak nangli non Karbi Anglong kachari bom ake, hai atum aphan mate kethe keding atum aphan pine choningri ding ason do ma? Neli choningriji pu abangke la non hem padap apor pen tomon kethe kevang ajok lasi ne hem do thai ave, thak thai avelo, sorkar pen ne chohang kangtung ke non emergency kedoji aphan lasi sorkar atum hubidha nephan nangpi nangji. Lasi sorkar pen ne non prapjin pen nephan ting sitame hem kedo thai ave, prapjin pen nephan ting abang nangrap nangji. La pato da apor atomon kethe la nangtum hem ting ke-oi pon la aphuthak nang kopine kaningje do ma? Dolo, kaningjeji ke, kethe keding atum, Sorbon Telenga atum, lo, ne rapji ma, ne hohaiji ma pusi neke nangchoningri lo ho. EM atum aphan ta neke nangchoningri lo, padap ke kaningje lo. La hem rit ne lang nuntu ne hohai tu pulo ho. Ta. Oh, pato da apor bangso tomon kethe pen ajok la nanglitum adovan rui grai lo, lasi laso aphuthak nanglitum pine kaningje do ma? Oh, kaningjeji abangke lapu henlo, mane todap apor atomon kethe, lasi jo la non nelitum Langtereng Lokhimon adovan rat achardom labangso amondir setame nang-ingbai pipon ruplo. Lasi neli choningri pu abangke kechengsi dak Deopani constituency along non kedobom itum kachinghon sar Sorbon Telenga alangliphan setame vang pen nanglang pen labangso adovan aphuthak nelitum rat aphan mene ning pangsamjin lapu ong-edet setame asabak nangrap pon nangpi pon asonte pusi nelitum rat hoi pen setame kachiningri pon padolo. Lasi. Te nanglimen ke koson iklo? Nelimen Moses Terang. Lapen labangso adovan along abangke neli a-president lo. Pu alangli ke akurupo. Langlo. Patta da tomon kethe pen ajok nangli hem penang an ahormu kenehok pen ajok nangli laso aphuthak pine ningje ason do ma? Do, kardom, nelimen Bormon Teron. Lasi nanglitum Kadokave sitame video along theklongpo. Lasi padadap kangthang atomon kethe pen ajok nelitum jo hem awasa hingno laplo nelitum. Lasi neli kachiningri kangtung abangke la non Karbi Anglong kacharibom, Council kacharibom, CM, EM, alangli Tuliram Ronghang atum aphan sitame labangso video abang le pen alanglitum nong, alanglitum theklong pen nelitum aphan laso hem rit lo, la kehingno lap ahormu nelitum kacherimji aphan alanglitum aphan mane kachiningrilo nangrap asonte. Ba henti arpong ingbai phuk lo bo sa. Laga kimi nangpo hu. Pong mi nangpo. Oh, patodap tomon kethe pen ajok la nangli hem ting ne nangke-oipi lap pen ajok nangli laso aphuthak pine kethe keding lapen non council kacharibom atum aphan pine chiningridun kangtung do ma? Om, do-iklo. Todap tomon kethe pen ajok neli hem jo ting anta nang-oipi japlo. Lasi kethe keding aphan neli kachiningridun kangtung ke kerap kachohang neli pu. Lasi neli rap asonte me parlo. Lasi neli kachiningridun kangtung abangke kethe keding atum aphan jo podap apor tomon kethe pen ajok neli hem ting anta oi japlo. Lasi la asap o hem rit kachirimji aphan kethe keding atum neli rap asonte me parlo pusi neli ahin pen chiningridun lethotlo. Accha, todap apor labangso tomon kethe nangli hem ahormu kopipi akalokson akehingno dun dolo? Pada apor tomon kethe ke lahenlo jo. Neli hem sitame bangso tomon kethe pen ajok almari haihui, soki haihui sitame penang an kanahok dun dolo, lasi lahaihui arpong pen chenglok, ting pen chenglok. Lasi akanahok dun dokok pusi neli matha abangke non Karbi Anglong pen kethe keding atum jo nangrap ukre thekthe un-e pusitame asap bak avarsai nepi asonte lahai kachirim kachibi aphan pusi chiningri dunlo. Accha, ante nangli than-ik thekji ma? Todap apor labangso tomon kethe ahit kangtang sak pen ajoine labangso Langtereng arong along don ko-an bak akehingno pon dolo, nangli than-ik thekji ma? Thekji tema, nelitum Langtereng Bapuram Kongkat arong, dak lakha 26 Deopani ahavar along pu non nelitum Bapuram Kongkat arong abangke don throk neke lason kanahok dun dolo. Lasi hala hai atum aphanta asap obak pini mesen avarsai pi asonte choro pari pusi neli pachini dunlo.